Bu Ani. Maksud saya Bu Ani. Bu Ani mau ngapain? Mau ketemu sama Wianti? Nggak bisa. Mau ketemu sama saya? Sama, nggak bisa juga. Kita berdua itu lagi sibuk banget mempersiapkan acara lamaran buat besok sore, Bu. Oh, jadi ya, Mbak? Lah ya jadi. Kenapa? Iri banget ya? Hatinya kemeropok ya? Panas membara ya? Udah, nggak apa-apa, santai aja. Pokoknya Pakai ini boleh. Suwun ya, Nduk. Sama-sama boleh. Bulek bahagia banget. Yang jelas mulai besok Bulek sama Pak Lek bukan lagi helium, melainkan hidrogen. Maksudnya apa boleh? Bukan lagi dua, melainkan satu. Itu tadi nomor atom. Makanya dulu itu kamu jangan suka bolos waktu pelajaran Ki Joko. Kimia boleh. Lah emang Ki Joko nggak pernah belajar kimia? Oh iya, mungkin pernah. Ya udah. Assalamualaikum Pak Boy. Salah. Duduk, duduk. Iya Pak Boy, masih. Lu mau ngecap. Gua udah maafin, gua udah maafin. Gua udah maafin. Maaf Pak Boy. Besok malam saya sama keluarga saya mau datang ke rumah Bang Apoy. Rumah gue? Bawa keluarga? Iya Bang Apoy. Mau ngajak ngadu bola? Bukan Bang Apoy. Terus? Ngelamar Bule Bang Apoy. Ngelamar bule? Iya Bang Apoy. Lu serius? Iya Bang Apoy. Lu yakin bakalan nyesel? Maksud gue nggak bakal nyesel. Yakin? Insya Allah yakin Bang Apoy. Terus lu siap buat jadi istrinya bule? Maksud gue suaminya bule gitu. Insya Allah siap Bang Apoy. Ya udah, semoga lancar ya Maya. Ya, Allah kasih mudah. Nah, deh, sebelumnya lumayan gua kasih selamat deh. Ya. Makasih Bang Apoy. Iya. Pak, besok cari modal Pak, biar warung saya jadi gede. Aku ya kerja apa, wis tuwa. Dadi keamanan ya ora iso baris. Pesan. Pak, mau ketemu Mbak Yanti? Iya. Loh. Bu jomblo. Bu Ani. Maksud saya Bu Ani. Bu Ani mau ngapain? Mau ketemu sama Wianti? Nggak bisa. Mau ketemu sama saya? Sama, nggak bisa juga. Kita berdua itu lagi sibuk banget mempersiapkan acara lamaran buat besok sore, Bu. Oh, jadi ya, Mbak? Lah ya jadi. Kenapa? Iri banget ya? Hatinya kemeropok ya? Panas membara ya? Udah, nggak apa-apa, santai aja. Pokoknya tetap putus asa, jangan semangat. Astagfirullahaladzim. Ampun dah. Wi, lu insaf ngapa Wi? Sadar lu sadar. Anak orang lu paksa-paksa melulu. Heh, kalau Mang Dharma stres, siapa yang susah? Diem apa Pak? Kok sikik toh? Mas Dharma stres? Apa ya? Yang ada itu bukan Mas Dharma yang stres, tapi Mak. Gimana ndak stres? Selama ini kan Wiwi Taylor yang dihalu-halukan sama Mak Tonah ternyata berhasil mengubah yang halu menjadi fakta. Nyatanya besok saya jadi loh ya lamaran sama Mas Dharma. Mak nyuwun sewu, Besok jangan jatuh pingsan loh ya. Tapi kalau mak mau pingsan ya enggak apa-apa, saya persilahkan. Pingsan ngapa gua? Ayo pingsan karena iri sama gua. Pak Tur. Cah. Pak Tur nuwun sewu, jangan lupa besok siap-siap tandu buat jaga-jaga kalau Mak Tonah jatuh pingsan. Nggih, Dik. Pak, inggih-inggih aja Bapak. Bapak tau nggak? Suruh siapin buat mikul saya. Kok gitu dong. Nggak usah ngomong. Aduh, mesra banget. Ya jelas mesra sama laki gua. Maaf Mbak Wi, Mbak Yanti, kira-kira apa yang bisa saya bantu ya? Nggak usah Lah repot-repot. yo banyak. Aku masih pakai nanya itu gimana. Ayo contohnya nyapu-nyapu dalam rumah, terus nyapu latar, gelar tiker, nyiapin makanan pembuka, makanan cemilan, terus nyiapin teh anget sama es jus. Perlu jus juga? Lah yo perlu. Kalau gitu saya pesenin ke Mak Tona ya jusnya. Lo ya ndak bisa. Lah kan Mak Tona besok rencananya mau jatuh pingsan. Nggih toh, Mak? Wah, enak bener lu ngomong. Pingsan ngapa gua? Lo pingsan karena halu lu. Lu yang halu. Kan lucu tuh besok saya sama Mas Dharma saling jatuh cinta, eh emak jatuh pingsan. Permisi dulu ya. Permisi Bu Ani, permisi ke dalam. Maaf, maaf Pak Dian. Enak banget. Nyinyir banget sih, Mak. Ya mau Bu Ani, bantuin dia. Jadi Mang Dharma bilang begitu, Mas? Ya. Syukurlah. Kok kamu ngomong syukurlah? Mukanya kok begitu, Yan? Perasaan Yanti ndak enak ya, Mas. Apa iya Mang Dharma tuh? Mang Dharma tadi ngomongnya serius banget. Semoga ya, Mas. Amin. Ah, aku tahu kamu tuh deg-degannya karena di samping aku. Assalamualaikum, Pak Dharma. Waalaikumsalam Bang Plang. Fatin belum datang? Mungkin agak siangan datangnya Bang Plang. Apa Fatin teh sakit ya? Kemarin Teh Fatin agak nggak enak badan Bang Fang. Tapi tadi udah nelpon saya kok. Kata dia udah baikan. Oh, alhamdulillah. Ini Mang, sebenarnya saya teh mau minta Fatin buat ngecek pesanan undangan sebelum saya cetak. Ya udah nanti saya bilang ke Teh Fatin kalau dia udah datang. Oh, kalau gitu saya titip ke Mang Dharma aja ya. Iya Bang Fang. Ya udah, saya pamit kalau gitu mah. Ya. Bang Fang. Kenapa, Mang? Saya bisa minta tolong nggak? Minta tolong apa, Mang? Insya Allah saya bantu. Nanti malam temenin saya, Bang Fang, buat lamaran. Hah? Masya Allah. Serius, Bang? Iya, Bang Fang. Ya, insya Allah. Insya Allah. Terima kasih, Bang Fang. Sama-sama, Bang. Assalamualaikum, Assalamualaikum, Bang Jenggot. Waalaikumsalam.